Hende ta bisa, ah, bo sa cancel binti binti. I'm like, no, no cancel binti binti. Binti binti ta great. Welkom tur hende, mi ta hopi contento cu un bia mas bosan t'ey. Tende mi ke yama tur hende danki paso nos a yega shen. Danki, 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 danki. Sin bosnan e no tabata posibel. Danki p'esaki, bo mes sa manera mi ta bisa bo tur siman, kòrda like, subscribe, si nos a yega shen, pero bo sa nos ta bai p'e otro level, next level ta 200. Dus kòrda like, subscribe, Konta tur bo amiganan pa nan tambe bai wak e videonan, pa nan tambe like, subscribe i anos ta sigui krese. Danki un bia mas i nos ta sigui mesora ku e siguiente video. I nos ta sigui ku e siguiente tema pa awe. I nos tema pa awe ta, Binti binti tabata un aña sè. Binti binti tabata un aña yene pa bo mes. Mi a pensa pa mi trae e tema aki komo nos a yega drenta òktober. Osea òktober tur un hopi great pa ami. So ta un luna kaminda spesialmente mi ta tuma tempu pa reflehá i tambe mesora bo ta eksperenshá e kambionan pa esnan ku ta biba na Hulanda, e kambionan chifona i semper esei ta pone mi reflehá riba kambionan ku mi tin ku hasi pa mi por kaba binti binti òf e aña ku mi ta den di un otro manera. Pasobra semper tin kos ku abo por hasi pa bo kaba e loke bo a kuminsá mas mihó. Dus a base di esei, anto a base di tur e kosnan ku ta pasando den binti binti, ku a pasa den binti binti i ta pasando ainda, osea tur e kosnan ku bo ta tende hende ta papia, osea cancel culture, cancel twenti twenti, kansela binti binti, binti binti ta un eft-up jaar, bla bla bla, kosnan asina, mi a pensa boso kiko no na mi konta bosnan kon ami ta pensa djesaki. Binti binti, un aña ku asina tantu kos a pasa den dje i ta pasando ketu bai den dje. Binti binti, un aña kaminda tin hende a haña trabou, tin hende a pèrdè trabou. Un aña kaminda tin hendenan a haña yu, tin hende a pèrdè famia. Un aña kaminda hendenan a kuminsá negoshi, hendenan a pèrdè negoshi. Un aña kaminda hendenan a a kuminsá algu òf nan a pèrdè algu. Enfin, un aña ku hopi kos, un aña ku nos a konosé e e pandemia grandi ku asina hopi hende ta bezig kuné. Enfin, un aña ku nos a konosé asina tantu kos. Bo sa pa ami ta hopi eerlijk ku bo, binti binti tabata i ta un dje añanan kaminda ami a eksperenshá mas mas tantu groei, mas tantu kresementu den mi bida personal i tur loke mi ta bezig kuné. Un aña kaminda portanan a habri pa mi ku mi tabata soña hopi tempu pa nan habri, un aña kaminda mi a eksperenshá asina tantu kos bon. Pero mi sekreto dje esaki tabata ta ku for di komienso di e aña aki, anto pa esnan ku konosé mi ku ta vòlg mi via Facebook, Un kos mi a bisa, mi a keda ripití, This will not be that. Anto mi a keda bisa esaki kontinuamente dor di henter aña ku e palabra ku eigenlijk mi ke men ku esaki binti binti lo no ta manera binti diesnuebe, lo no ta manera 2019. Kosnan lo no kaba manera nan a kaba den 2019. Ke medi mi tabata proklamá, mi tabata bisa esaki, mi tabata bis'é. Anto op gegeven momento ora ku bo ta bisa algu asina tantu, bo ta kuminsá keré, bo ta kuminsá hasi sierto akshonnan ku ta kuadra ku e pensamentu ei i bo ta kuminsá haña esaki tambe. Manera mi ta bisa bo, kosnan ku a sosodé pa mi den binti binti ta kosnan ku mi tabata soña hopi di dje, kosnan, tin kosnan ku kosnan ku mi mes nunka pensa ku mi ta por a logra. Bo sa, anto. E ora ei pa mi ta keda apart pasobra mi ta bisa tin hende ta bisa ah pasobra cancel binti binti I'm like no no cancel binti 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 ta great e ta great den sentido pasobra loke bo papia loke bo bisa bo ta haña esei ta e forsa si nos ta papia di cancel binti binti nos ta papia di binti binti tabata ta un bo sa ftop year kosnan asina ku nan ta papia. Esei lo bo keda haña tambe. Pasobra e realidat ta, e kosnan ku a sosodé no ta determiná òf no ta mará n'e aña. Pasobra si bèrdat nan ta mará n'e aña, esei ta nifiká ku tur hende mester eksperenshá kosnan malu so di yanüari te ku awor aki. Si binti binti ta un aña asina malu, esaki ta nifiká ku tur hende tin kos malu so tur hende, henter mundu a eksperenshá henter e aña aki sin nada bon. Si bo ke mara e pensamentu ei na e aña, i esei no ta e realidat, pasobra manera mi a bisa tin hende a haña trabou, tin hende a pèrdè trabou, tin hende a dera famia, tin hende a a a yama un famia nobo bon bini. Ke mene asina tantu kos. Ke mene e ora ei ta loke bo ta bisa bo ta haña. Loke bo ta bisa bo ta haña. Esei ta un punto hopi importante. Kiko bo ta bisando? Kiko bo ta papiando? Kiko bo ta bisa ku binti binti ta pa abo? Bo por kambia ainda, nos ta den oktober, Tin un par di luna mas ta wardando bo. Kiko bo ta bisando 2020 ta? Kiko bo ta verwacht di 2020? Pasobra na momento ku bo kuminsá bisa cancel 2020, 2020 ta un aña bo sa maldishoná, effed up ku tur tipo di kos, ora bo kuminsá bisa e kosnan ei, bo ta kuminsá haña e kosnan ei tambe, bo ta kuminsá yama e kosnan ei tambe den bo bida. Keme bo ta kuminsá yama cancel culture, keme kosnan ta kanselá, oportunidatnan ku ta supos di habri pa bo ta sera pa bo. Keme di wak bon Kiko bo ta yamando e aña? No pasobra e aña ta, esei ta mara na e aña, pero e lo mara na loke lo trese pa abo, sí. Ke men kiko abo ta bisa? I e lastu punto ku mi ke kòrda bo riba dje ta, um, kon pa mi bis'é? Nos tin ku siña stòp di sigui loke tur hende ta hasi i bisa. Ta comprende? Stop di sigui haci si ta un cos awe cu bo sa di un manera of otro e ta makkelijk pa nos bay den dje. Bo sa asina un hende ta haci un cos, asina dos hende ta haci'e, tres hende, cuater, cinco hende, dies hende ta haci'e, nos tambe ta cuminsa sigui e cos ey. Bo sa ke meni cancel culture, bo sa esun a bisa si, bo sa binti binti ta effed up year, sea bera bo tin rason effed up year pasobra bo ta cuminsa bay wak e otro cosnan cu a sosode cerca otro hendenan y bo ta mira cu bo tambe a haña cos malo, bo sa bo tambe a haña cos menos bon. So no ta no ta semper nan ta malu. Anto ora kiko ta sosodé ku bo ta kuminsá sigui e kos ei. Esun ta bisa kiko, esun ta hasi kiko, esun ta hasi kiko, ta mesun kos ku un video. Bo sa tin bia un video mahos, un video malu, un video ku no ta representá un hende bon ta wòrdu poné publiká riba social media. Kiko abo ta hasi? Bo ta mir'é, bo ta bo ta pensa, no e kòke un por, pero bo tambe ta dele. Bo ta komprondé? Dus. Stòp di sigui kos ku otro hende ta bisa òf hasi sin wak pa bo mes ki balor e kòki tin pa abo. Ki balor 2020 tin pa abo? Si e tin balor pa bo, stòp di sigui e kosnan ku otro hende ta papia i bisa. Pasobra 2020 por ta un aña eksitoso pa bo ainda. 2020 por ta un aña bendishoná pa bo ainda. Palabra di Dios ta bisa ku riba bo Lenga ta biba e poder di bida i morto. Ke men kiko bo ta bezig ta duna bida? Cancel culture? Of bo ta bezig ta duna bida na oportunidat pa bo mes? Esaki mi kier a laga bo kuné djis pa duna bo un tiki pensamentu pa kambia bo perspektiva pa aña 2020 kaba bo kaba bo di un manera Exitoso, pasobra ainda tin oportunidad pa exito pa abo den 2020. Bo mes sa esaki tabata ta e video pa awe, laga mi sa kico ta bo opinion, si lag'e den e comentarionan riba YouTube, ban combersa, ban papia y ban cambia loke nos ta pensa. Si, no lubida, subscribe, cora bo hendenan, bai subscribe, bai volg Yadira su videonan, ya nos por papia over di dje, subscribe, anto nos ta topa otro un bia.